Machine, never see we gonna gangsta. From here to eternity. Ah ouais, très très compliqué. Ah merci. Ouais, oui. Alors du coup, ça m'a donné très très rapidement le goût pour le rythme. Tu peux arrêter s'il te plaît? Très rapidement, j'ai pris le goût pour le rythme. Et ça m'a permis de... Brandon, tu crois vraiment qu'il y avait un ascenseur chez moi? Non. Non, je suis descendu comme tout le monde, avec les moyens du bord. Je me suis retrouvé à la cave. Et à la cave, ça a été la révélation. Il y avait les platines de mon père. Les platines vinyles. Vous connaissez les platines vinyles? Les vinyles, vous savez les enfants, c'est les gros disques noirs. C'est l'ancêtre des CD. Bah, si vous connaissez pas les CD, je peux plus rien pour vous. Alors j'ai découvert ça. J'ai commencé à écouter les sons qu'il y avait et à imiter un peu les sons. Deuxième révélation, j'ai découvert le scratch. Enfin, quand je dis le scratch, pas le scratch, c'est sur les chaussures avec les velcro. Non, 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 non. Le scratch avec les vinyles. Oh yeah. Merci beaucoup. Alors, ce soir, pour qu'on puisse faire nos tubes ensemble, hein, il va y avoir plusieurs choses très importantes, dont une, c'est que je ne suis pas venu tout seul. Je suis venu accompagné. Je suis venu accompagné de Rolande. Rolande, elle est black, elle est carrée, elle a plein de petits boutons, elle a l'œil qui clignote, elle est là, Rolande. Vous la voyez? C'est elle. Vous la voyez à peu près? Ouais. Ouais. Alors Rolande, vous voyez les enfants? C'est cette petite machine que j'appelle Rolande. C'est ma pote. Alors Rolande, à quoi elle sert, vous allez me demander? Eh ben c'est pas compliqué. Quand j'appuie sur ce bouton, normalement quand je rappuie sur le bouton, on devrait entendre ce que je viens de dire à l'instant même. Quand j'appuie sur ce bouton, normalement quand je rappuie sur le bouton, on devrait entendre ce que je viens de dire à l'instant même. Alors ce qui est intéressant, c'est qu'on peut construire des morceaux en rajoutant des choses à l'instant même. Ce qui est intéressant, c'est qu'on peut construire des morceaux. Faut oublier d'appuyer sur le bouton à l'instant même. Ce qui est intéressant, c'est qu'on peut construire des morceaux. Faut oublier d'appuyer sur le bouton à l'instant même. Ce qui est intéressant, c'est qu'on peut construire des morceaux. Faut oublier d'appuyer sur le bouton à l'instant même. Ce qui est intéressant, c'est qu'on peut vous avez compris le fonctionnement de la machine. Je suis venu accompagné aussi de Christian. Christian le clavier là. Ouais non, la blague est un peu foireuse, Christian le clavier. Bon bref, Christian le clavier, ben c'est un clavier classique. Ok. Moi Brandon, j'ai envie de devenir une star. J'ai envie qu'à peine, tu vois, j'arrive sur la scène, les filles fassent les gars fassent ouais. J'ai envie de ça, tu vois. Et j'ai essayé de le faire, le tube, avant de le faire avec vous. Mais ça a un peu moins bien marché. Par exemple, je veux devenir une star, tu vois, si j'étais une star, à peine je boirais un petit coup d'eau, tout le monde se mettrait à hurler à la mort et à faire un bruit de fou. À peine je boirais un petit peu, tu vois. T'es en train de réaliser mon rêve! Qu'est-ce qu'il faut pour écrire une chanson et être une star?
eh ben il faut écrire une chanson en anglais. Alors moi, comme 95% des Français, j'ai pas un anglais fluide, mais je l'ai quand même écrite, la chanson. La chanson, elle s'appelle Little Man. Man, parce que... I am a man. Ouais. Et Little, parce que... Non, parce que j'ai un centre de gravité plus bas que la norme. Voilà. Big up à tous ceux qui vont comprendre dans ce que je raconte dans la chanson Little Man. Singing in the street. In my life I have a dream, this is the music. I am not an American, but it is okay. The problem in my pocket, I have not money. I am just a little man and I'm going to be a star. But for the moment, please give me $1. I don't know my father and my mother is not rich. I am not a cowboy man, but I speak English. And where I go, my good friend, I don't know. If you want to be free, give me all your money. Where I go, my good friend, I don't know. If you want to be free, come on and clap with me. Allez! This is the music of Steve McQueen. I'm sorry for you, but this is not the music of drag queen. This is the music for all the killers. I'm sorry for you, but this is not the music of a loser. I'm sorry for you, this is not the body of Kim Basinger, but this is the harmonica of Stevie Wonder.